Good evening, everyone. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ali be ɲaadii, ali be fayindiŋ kodi? Ali bee be na kayiroo to kodi? Yes, Mr. Fatu, i be ɲaadii, i be fayindiŋ? Aniŋ nte Fatu i kontoŋo kodi. Itolu ye a mara fo faa be i dammaa le bulu. Ye ali a je ŋa n kuŋo sitite ɲaameŋ, n kuŋo be n dimi kaŋ ne since in the morning. I'm having a very headache baa le be n na jaŋ, you know. Yoo, n naata le doroŋ puru ka kundiŋ diyaamoo. Ŋa n audio be circulate kaŋ ne, ali be a moyi la le about Bakary Tarawale. Bakary Tarawale of all people. So, Kingsport wo nte maŋ taa kuma fo la wo la because nene maŋ a moyi Kingsport ye a fo ko ate be UDP le. Nene maŋ a moyi, though ŋa a loŋ ko he is a sympathizer of UDP. Bari nene maŋ a moyi a ka a fo ko a be UDP le. So all these days, a miita le na kama luŋ doo nene ŋa video beŋ duŋ jaŋ ka a fo Bakary Tarawale m be i la, ŋa feŋ ne moyi, but m maŋ i la audio le soto foloo. So, but if I had the audio, then I will respond to you. So, saayiŋ nte maŋ a jenkende fo a la groupoo ɲiŋ, a be fara kaŋ fula ti le because of ɲiŋ Mandiŋ groupoo meŋ loota teeti. So, i ye a hijack Demba Konta bulu la because I heard ko Demba Konta le wo groupoo ɲiŋ. Yeah, thank you. Thank you. Demba Konta le groupoo ɲiŋ yele, bari saayiŋ nte i ye a hijack Demba Konta bulu le. So Kingsport niŋ Bakary Tarawale, i ko itolu ka taa le puru ka taa Adama Barrow, i ko i ka taa wo le ke president ti because moo bee ye a loŋ ko Amadou Kora i ye wo le ke a ti, bari saayiŋ i ye Amadou Kora i lafita wo jenkendi la kara la, so i ko i be taa la, so Demba Konta ko ate daa te jee, so ŋa a moyi ko i ye a fo fenke fanaŋ ye ne Amadou Kora, Amadou Kora fanaŋ ko a daa te jee. So saayiŋ Kingsport le ka taa aniŋ a tonde, how to call it, Bakary Tarawale. I ko i ka taa Adama Barrow le je. Kuti imagine. Hey, Gambia. Hey, waay Gambia. Gambia. Lansoŋ Konkee ko de Gambia, ate buka a fo noo Gambia, ko de Gambia. This world shall never be end. Ɲiŋ duniyaa, niŋ i maŋ faa, i ka a bee le je, i ka a bee le moyi. Bii niŋ Bakary Tarawale naata audio bula ko Kingsport ye ko kana UDP-nkoolu danku. I la keebaalu le ye i kii nendiroo la. Bari Ala wo maarii fo a ka duwaa le, a ka a dankari duwaa la wo ɲaama ka a fo ko Ala maŋ i continue la duwaa, Ala maŋ i continue la nendiroo la, a duŋ te jaŋ niŋ a fintita jaŋ. Everybody knows who is, a tonde, moo tonde koteke faŋ. Moo tonde koteke faŋ. Bakary Tarawale. Moo bee ye a loŋ ne who is Bakary Tarawale. A keta le like moolu niŋ a be maslaha la nuŋ, but Bakary Tarawale was like, he was keebaa le meŋ ye a loŋ ko keebaa kuulombaloo lem, keebaa le meŋ ye a loŋ ko keebaa meŋ maŋ a faŋo loŋ, a maŋ a faŋo horoma. Because niŋ a ye kafoo le, a niŋ a la kafoo le taata, i ko a ye kafoo le ke puru i ye taa, I think, Manjai biroo le, maŋ toŋ biroo jumaa, you know, ka taa ka a fo ko itolu lem Bakary Tarawale la moo ti. So, Lawyer Darboe naata i arrest ko Bakary Tarawale meŋ ye a loŋ ko meŋ ka moo neŋo ke, you know, so because Bakary Tarawale mu keebaa le ti meŋ ye a loŋ ko, like, ate te nendiroo fo noo la moo ye ka a fo ko moo mu nendiraa ti, because moo wo moo ka nendiroo ke UDP, i ye a niŋ ate Bakary Tarawale la. He is the number one. I ye a niŋ ate la. Bakary Tarawale kuu te kuu te, Bakary Tarawale attack everyone. N ko niŋ a diyaata Bakary Tarawale, n lafita miŋ kumandi ne fo la Bakary Tarawale, and don't just mark my word. I siyaata nte le, i seŋ wuluu noo, hypocrite baa le mu, i seŋ wuluu noo, you know, i siyaata n ti le. Bari Bakary Tarawale, moolu le bota UDP munnu darajata i ti. Moolu le bota UDP munnu ye naafuloo soto i ti. Moolu le bota UDP miŋ ye a loŋ ko i siŋo ye a loo daameŋ i te a loo la jee, kaatu ite maŋ ke feŋ na feŋ ti. Bakary Tarawale. Bakary Tarawale, biriŋ wolu bota UDP, i ka i too le moyi baŋ? Ŋa misaali kiliŋ dii i la Suuku Siŋaate la. Suuku, ŋa misaaloo kiliŋ dii i la Suuku Siŋaate la. Misaaloo kiliŋ ŋa a dii Suuku Siŋaate la. I ka Suuku, i ka a too moyi le baŋ? I buka a too moyi. Because muŋ ne mu, atolu, like, ali ye kumakaŋo miŋ, ali ye ali wo daali miŋ yele, ali ye kumakaŋo miŋ dammaa fo Adama Barrow ma, aniŋ a la family ma, aniŋ a la party moolu ma, aniŋ NPP moolu. Niŋ atolu malibali kiliŋolu le ka wo koteke, ali ka wolu le koteke, ali ka taa le koteke, ali ka taa, ali be muŋ ne fo la noo koteke Adama Barrow la? Moo si miŋ moyi, niŋ a maŋ ke malibaliyaa ti. Nte hani ye a tara n be faa la le. Hani ye a tara nte n be faa la le. Hani n bota UDP, n be a prefer la, n bi taa la party doolu to, party miŋ ye a loŋ ne ko. Ŋa a loŋ ko nte te bo la UDP, n ka example le dii ali la. Just count me out. Nte nene te bo la UDP, bari n ka example le dii. Niŋ a tara n be bo la UDP, n bi taa la party doo to, party miŋ ye a loŋ ko n nene maŋ kuma fo i to. But no party miŋ ye a loŋ ne ko kuma te kuma to n maŋ miŋ fo i ye. Ate Bakary Tarawale nene loota jee naa ko Adama Barrow la sunkutoo la nataaloo be ate bulu, Adama Barrow niŋ a sunkutoo ye nataal America, ko nataal wuliyaata wuliyaata, Bakary Tarawale maŋ miŋ fo. A ko nataaloo be n bulu le, n be a nataaloo ɲiŋ janjaŋ ne, a wuliyaata wuliyaa duu, Bakary Tarawale maŋ miŋ fo. So ite Bakary Tarawale, ite wo la wo wuliyaa bee, Adama Barrow ɲolu tuloo be i la, moolu tuloo be i la. Bakary Tarawale, ŋa miŋ fo doroŋ n na audio to, ŋa miŋ kii i ye. N ko Bakary Tarawale, niŋ i be i la buŋo kono, niŋ dolo kaboo be i bala, niŋ i siirata ka audio bondi. I batu fo niŋ siiroo bota i ɲaato, wo koleŋ i naa audio bondi. Wo koleŋ i naa audio bondi. Nte maŋ a loŋ hadamadiŋolu, ndeysaan, nte maŋ a loŋ maloo ka waafu muntoo le. Maloo, a ka waafu daameŋ, n maŋ a loŋ. Ŋa a miira malu marisee, Bakary Tarawale, ite maŋ jee loŋ. Niŋ i ye malu marisee loŋ nuŋ, i bi taa la maloo saŋ na nuŋ marisee to le. Maloo, i bi taa la le i ye a saŋ marisee to puru i ye malu domandiŋ. Feŋ teŋ Bakary Tarawale, ite ye kumakaŋo miŋ fo Adama Barrow ye. Bakary Tarawale, ite niŋ i la samatoo duŋ dengem dengem, i ye taa koteke, i ye taama Adama Barrow koteke. I ye a fo a ye ko to n ka kumoo miŋ bee fo, wo bee mu wuliyaa le ti. N ka feŋ feŋ bee fo, a bee mu faniyaa ti, a bee mu wuliyaa. Woto Bakary Tarawale, yaara fo ite ɲoŋ wuloo a maŋ tara UDP kono? Bakary Tarawale, woto yaara fo ite ɲoŋ wuloo a maŋ tara Gambia sankuloo kono, Bakary Tarawale? Bakary Tarawale, niŋ a tara ite le si loo noo, i ka kumakaŋo miŋ bee fo, bii ite niŋ i la wo kumakaŋo bee, ite ye a bee kunoo, i ko wo kumakaŋo bee mu wuliyaa ti, wo bee maŋ ke tooɲaa ti. Bakary Tarawale, wo maŋ ite malu, a maŋ i sila, i maŋ i wuli, i maŋ i miira i wuluu ɲaa la. Bakary Tarawale, i ka a fo ko i la audio to, i ko ɲiŋ patiilu be tee la le, like UDP be tee. Bakary Tarawale, niŋ a tara i faa miŋ ye i wuluu, wo la koridaa wo maŋ teyi noo, a maŋ teyi hani bii, a be looriŋ, woto Bakary Tarawale, ite te UDP teyi la noo. Bakary Tarawale, ite UDP teyi la noo. N ko moo wo moo si i faa la koridaa teyi noo, niŋ i si jee teyi noo, hani a tara i ye jee teyi le, i ye a teyi le tac, niŋ i naata UDP te jee teyi la noo. Kaatu ali faŋo ye wo loŋ ne, ali ye UDP la history loŋ, ali ye UDP bonsuŋo loŋ ne, ali ye a loŋ jumaa le, ali ye a loŋ moolu munnu be UDP, ali ye a loŋ UDP nkoolu keta ɲaameŋ, ali ye a loŋ ko UDP duwaalu miŋ keta UDP, atolu faŋo ye wo loŋ ne. Ali ye wo loŋ ne. So UDP ɲiŋ riffraffolu, ali maŋ taa kuu wo kuu le noo la UDP la. Wo le naa n ka a fo le ko UDP, joŋ kesoolu bee be joloŋ na le kiliŋ kiliŋ, moo wo moo mu joŋo le ti, i ye a je le, UDP, no matter what, no matter what they told you, UDP, you will die. I be faa la UDP le. I be faa la UDP le. N ko hani a tara Lawyer Darboe le maŋ tara UDP koteke. Tima, stop calling me, niŋ i be n juubee kaŋ. M be live le. Stop calling me niŋ a tara i be n jiibee kaŋ. M be ɲiŋ telephone le use kaŋ for the live. So how do you expect ko n niŋ i be diyaamu la noo le? So moo wo moo ye a loŋ ne ko i maarii maŋ lafi UDP la, just get out. Ali ye taa ali la haajoo la. Bari i te bo noo la UDP, i ko i ka UDP le tiɲaa. Wo moolu faŋo bee te muta la ɲaadii le? Wo moolu faŋo bee te muta la ɲaadii le? I be muta la ɲaadii le? Atolu buka malu ka naa naŋ ka loo ka wuliyaa taa ka a fo. Ali ye kumoo fo, ali ye naa sii koteke. Niŋ a bi taa la Adama Barrow, ali taa. Billaahi wallaahi tallaahi, Bakary Tarawale, niŋ a tara i be taa kaŋ ne luŋ in peace, i maŋ tara kuma fo kaŋ, i ka a fo ko UDP alifaalu le moolu kii puru i ye bula atolu la, puru i ye atolu neŋ. Ali ko UDP, Bakary Tarawale, i ko UDP keebaalu, wolu le ye dindiŋolu kii. Fo ite ye a miira UDP alifaalu, wolu kuulombaliyaa, astagfirullah, m be UDP alifaalu faŋo ne. Fo ite ye a miira ite kuulombaliyaata ɲaameŋ, UDP alifaalu be wo le ɲaama? No, i maŋ tara wo ɲaama. Wolu te dindiŋolu kii la ka a fo dindiŋolu ko ali taa, ali taa ɲiŋ kumakaŋo fo. Niŋ Ousainou Darboe si a soto noo ntolu bee bulu, biriŋ dindiŋ fo keebaa, niŋ a si a soto noo moo wo moo bulu, hani fokoo faŋ, taa jana faŋ, ndahandi faŋ, a kumakaŋo te bo la moo daa kono. A kumakaŋo te bo la moo daa kono. So ite duŋ, ite ye a miira ite UDP alifaa jumaa le moolu kii? I ye a je la, niŋ a ye a tara i bi taa kaŋ nuŋ, i ye wo daa sunkandi, wo dolo daa, i ye a soro ɲoo bala, i ye a zip ɲoo bala, i ye i deŋ. I taata i maŋ feŋ fo. People will not even talk about you. Bari i ti taa la, i ti taa la, i ko i be wo noo miŋ be i bala, i ko i be wo le konkoŋ na, i ye a taa, i ye a taa UDP la, hani. I ka taa daameŋ, taa. I be tara jee le. Suruwaa ko, ànda boo wàcce, boo demee fekk fa boroom ànda, mu ngi toog di la xaar. Taa. Niŋ i taata, i be UDP nkoolu, i be NPP nkoolu, i be tara jee le. Bakary Tarawale, ite la taa UDP, a maŋ UDP nafaa feŋ na. I la Mane Jonkende faa la, ite le ye a groupe loo. Wo groupe hani bii a be fonsoŋ kaŋ. Muŋ na biriŋ i bi taa kaŋ, i niŋ jumaa le, i niŋ moo jelu le taata? I niŋ moo jelu le taata, Bakary Tarawale, biriŋ i bi taa kaŋ? I niŋ moo jelu le taata? Kaatu ŋa a moyi moo fula bi jee ko musu fula, fo musu doo le, m maŋ a loŋ fo musu fula le mu baŋ. Musu kiliŋ ne ŋa a miira fo a niŋ Kingsford le mu baŋ, ŋa a miira. I ko ite le wolu la jala hiina ti, kaatu wo moo le ti ko. Kaatu ŋa a miira hani i ko wo le ko ali si jaŋ ali ye buu jee ko i ka wo le ke. Bakary Tarawale. Bakary Tarawale, i faŋo loŋ keebaa ka a faŋo buuɲaa la, a ye a faŋo horoma. Bakary Tarawale, niŋ i bi taa la, taa. Bari Bakary Tarawale, ntolu la alifaalu kana i nuŋ de. Nte de, nte ŋa a fo le. Nte. Anyone, moo wo moo naata UDP alifaalu noo kaŋ, i ko i be i noondi la, a loŋ ko UDP alifaa, UDP nkoolu, wolu fanaŋ be finti la naŋ ali kaŋ ne. UDP dindiŋolu, wolu fanaŋ be finti la naŋ ali kaŋ ne, because i ye a loŋ muŋ ne, ntolu te soŋ na. Niŋ ali bi taa la, ali ka ali beŋ na alifaalu kajafi la. Ntolu te soŋ na wo la. N na alifaalu munnu ye a loŋ ko i bi jee. Wo to ite yaara fa ite Bakary Tarawale, ite ka kumoo miŋ bee fo, wo bee mu wuliyaa le ti. Ite ka a fo Solo Sandeng furee teŋ. Wo to Bakary Tarawale, wo moolu munnu faata, fo bii ite ɲinata wolu la faa la le baŋ, Bakary Tarawale? Bakary Tarawale. Bakary Tarawale. Ite ka kumoolu miŋ bee fo ɲiŋ fureelu kunto. Wo to Bakary Tarawale, yaara fa ite ka kumoo miŋ bee fo, a bee mu wuliyaa le ti. A bee mu wuliyaa le ti. Bakary Tarawale. Dolo miŋo aniŋ audio bondoo buka taa. Hani. Niŋ i be audio bondi la luŋo miŋ na, a make sure ko wo luŋo, siiroo bota i ɲaato, i ye leemuna kumuŋo miŋ. I ye naa, i naa sii, i ye i la time taa, i naa audio bondi. Ŋa a loŋ ne ko, ali la taa, a maŋ ke kenseŋ ti. Ŋa a loŋ ne ko ali la taa Gambia a maŋ ke kenseŋ ti. I ka miŋ fo, Magdu Simi keebaa te a la kurusoo wura la puru fuusi kenseŋo niŋ a ɲaa ye musoo je aniŋ miŋ ɲanta taa la kuu ke la. Keebaa kotoo, i la kurusoo i te a wura la puru fuusi kenseŋo. Fuusi kenseŋo. A maŋ jari i ye i la kurusoo wura. I si i fuusi noo kurusoo kono. A tara kurusoo be i bala. Bakari Tarawele, miŋ be ali samba kaŋ, moolu ye a loŋ ne. N te a fo la miŋ be ali samba kaŋ, miŋ be ite samba kaŋ, kaatu ko i niŋ miŋ bi taa kaŋ, n nene maŋ a moyi, wo ko mu UDP le ti. N ka a la audio moyi le. Bari n nene maŋ a moyi Kingsport ko n mu UDP le ti, n sawunta UDP le. N nene maŋ a moyi. Wo to ate niŋ a bi taa la, a ye taa UDP nkoolu, ali kana feŋ feŋ fo Kingsport ye. Ali a bula a ye taa. A nene maŋ tara UDP. Kaatu n nene maŋ a moyi a ko a be UDP le. A bota dulaa to, a naata naŋ dulaa to. A bota APRC le, a naata naŋ, a niŋ moolu be ɲiŋ struggle kono. A niŋ moolu be ɲiŋ struggle kono. Ɲiŋ 3 years jot na. Bakari Tarawele, i ye big role, i ye wo le play jee. Bakari Tarawele, i maŋ i miira bii, wo kendiŋo Daabo Kontoŋ, i ye miŋ ŋaŋa, i ye miŋ timoo taa i ye a kati a kuŋo kono. Bakari Tarawele, i be a fo la moolu ye ko, ali finti ali taa marsee jani, ali finti ali taa ɲiŋ ke. Bakari Tarawele. Bakari Tarawele, kuu te kuu duu, ite maŋ miŋ fo. Jiki Sana, i be ɲaadii, i be fayindiŋ? Ko Bakari Tarawele le ɲiŋ ti. Bakari Tarawele, i si taa noo in peace. A tara moo maŋ i maakaŋo moyi, moo maŋ i diyaamu kaŋo moyi. Tus wana dara. I ye taa. Moo te kuma fo la i ma. Moo te kuma fo la i la. Yes, I heard that. Luŋ doo le faŋo nene ŋa a moyi a ko ate maŋ tara any political party to. A ko ate maŋ tara any political party to. So wo le naa m be a fo kaŋ ko UDP nkoolu, niŋ ali be diyaamoo la, ali diyaamoo Bakari Tarawele ye. Wo Bakari Tarawele, ali diyaamu wo ye. Kingsport, ali wo bula, ali kana kuma kuma fo Kingsport ye. Niŋ a ye feŋ fo ali ma, waraŋ a ye feŋ fo ali la leader ma, ali lafita a respond la, ali a respond. Bari kumoo bee taata naata, wo le mu Bakari Tarawele ti. Bakari Tarawele, niŋ i ye daa soroŋ, i taata, i bi taa la daameŋ, Adama Barrow yaa, i ye i kontoŋ. Ala maŋ i niŋ komi i ye miŋ fo, i ko Ala wo Maarii, munnu be nendiroo la, i ko Ala wo Maarii, Kiilaa baa horomoo kono, i ye tu nendiroo la doroŋ fo janiŋ fawo. Bakari Tarawele, moo ɲanta wo fo la ite le ye. Moo ɲanta wo fo la ite le ye, wo duwaa, i ka wo murundi i faŋo le kaŋ. Wo duwaa mu ite le taa ti. Wo duwaa, i ka wo murundi i faŋo le kaŋ, wo mu i faŋo le taa ti. Miŋ ne ye hadamadiŋolu doo ke joŋo ti, miŋ ne ye a tinna Bakari Tarawele, ite be tubaabu duu le, i maŋ tara Gambia, Bakari Tarawele. Bakari Tarawele, miŋ be ite bula la ɲiŋ na, i be sii la, i be a fo la ko i la wo keebaa. Oh no. Like, seriously? Is this really Bakari Tarawele? Miŋ ka kumoolu fo. Adama Barrow teniŋ, teniŋ, teŋ. I la sunkutoolu nataaloo be m bulu le. Biriŋ i taata Amerika, m maŋ a loŋ alikaali ɲaadii la buŋo kono. I niŋ i la sunkutoo ye nataal, a be siiriŋ siŋo kaŋ. Bakari Tarawele, ite wulumaa bee le, ite wulumaa le wo muumee fo jaŋ. Ite wulumaa wo muumee le wo fo jaŋ. Woto niŋ i taata, Adama Barrow si i ɲininkaa la sunkutoo la wo nataaloo la. Adama Barrow si i ɲininkaa la wo sunkutoo la wo nataaloo la. Yaa niŋ nte niŋ moo kumata ko, ɲiŋ be m bulu le, a la ɲiŋ be m bulu le, m be a finti la, m be a finti la. Nte ka a fo le ko a bee mu wuliyaa le ti. A be i bulu, a fintindi. Moolu ɲaa ye a je. Niŋ i maŋ lafi a finti la, woto i daa i be wo le soroŋ na. I daa i be wo le soroŋ na. Nte te soŋ na moolu ye nte wuliyandi, niŋ n ko miŋ be m bulu. Niŋ n ko miŋ be m bulu, n ko m be a bondi la, hani m maŋ a bee bondi, m be feŋ bondi la miŋ ye a loŋ ko moolu be a loŋ ko miŋ tooɲaa le. Bari i ye ɲiŋ wuliyaa fo biriŋ, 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 fo bii, nataali kiliŋo maŋ finti noo. Adama Barrow niŋ a la sunkutoo, Alikaali Konte yaa Amerika, i ye nataal. A la sunkutoo be siiriŋ a wutoo kaŋ. Bakari Tarawele, ite wulumaa le ye a fo. Ite wulumaa le ye a fo. Bakari Tarawele, nte ever since, I always fight with you. Saka i la jala, i ka doo miŋ fanaŋ, ŋa a miira saaɲaa fanaŋ kantala fanaŋ ye jikoo loŋ ne. Baye Fall dindiŋ. Baye Fall tanoo lem. I ye Bakari Tarawele maa. Hani Bakari Tarawele kuu jawoo ke, waraŋ a ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Niŋ i diyaamuta, Baye Fall si fitina ɲaŋ pirikit. A ye naa loo, a si paree faŋ puru ka bo la naŋ telefonoo kono, a ye naa i tara jee. Bari bii, ale. Bii ale. Mani Joŋ Kenda Fall, ate le Bakari Tarawele ye laa loo. A taata Forum 1, Forum 2, Forum 3, Forum 4. Bakari Tarawele, niŋ i ye a je moolu be bula ka i noo kaŋ because i be UDP le, wo le ye a tinna. Bari n ko saayiŋ i taata UDP, i faŋ soŋ Forumoo la, fo niŋ NPP nkoolu naata faa jee. Fo niŋ NPP nkoolu naata faa i la wo Forumoo kono jee. Yaa niŋ nte Bakari Tarawele, nte buka lamoyi i la audio la. Nte, I don't listen to your audios. N buka lamoyi i la audio la. Bari ɲiŋ audio la, niŋ i ye a je ɲiŋ kiɲe naŋ, biriŋ ɲiŋ maari ɲiŋ kiɲe naŋ, ŋa a loŋ ko ɲiŋ mu special le ti. Ŋa a loŋ ko ɲiŋ mu special. Because i la audio, nte a ka n irritate le. Because, like, it doesn't, sometimes i la audio le faŋ buka sense faŋo le miŋ. M be ali bee kontoŋ na, ali si m baa dapata baa maalo ɲaalu, you know. It's just like, waatoo doo i la audio, like, it's just like stupid audio, soli ka wo le bula. Nte la audio Bakari Tarawele, m buka lamoyi a la. Fo niŋ ŋa audio miŋ je a be saakule ke ko Bakari Tarawele teneŋ, teneŋ, teneŋ. I just listen to it. Ŋa lafi ka a moyi, miŋ ne mu. I ye ɲiŋ ne ke. Jaliba Kuyate maŋ malu, i maŋ sila. Jaliba Kuyate, i lafita wo le koridaa tee la kaatu wo moo le ti. I ye diŋo miŋ soto dulaa kaari, m be a fo la le, m be a ke la teŋ ne, a dunta jana, wo mu Jaliba Kuyate la privacy le ti. Wo mu Jaliba Kuyate la privacy, that has nothing to do with you. Hani a ye a tara a ye a ke, wo maŋ ke i la haajoo ti. Hani a ye a ke, wo maŋ ke i la business ti, a maŋ ke i la haajoo ti. Jaliba Kuyate be wo ke kaŋ, bari i fanaŋ ka kuu le ke. N ko i fanaŋ ka kaboo taa i la i ka a landi. N ko i fanaŋ ka kaboo taa i la i ka a landi. Ɲiŋ duniyaa be teŋ ne. Niŋ i ye moo neŋ ɲiŋ na, nendiroo be i fanaŋ bala le, moolu be miŋ fo la i ma. Nendiroo fanaŋ be i bala le, moolu be miŋ fo la i ma. Bari i be a fo Jaliba Kuyate, i ye diŋ kaari soto ɲiŋ dulaa kaari, i la sunkutu kaari teneŋ teŋ, jumaa le ye i bula wo bee fo la? Because ite ka miŋ bee fo nuŋ Jaliba Kuyate ma, wo le miŋ ti, komi Jaliba Kuyate has, like, Adama Barrow, moolu ye a je le a be bula kaŋ Adama Barrow noo kaŋ. So, ite be wo to bii moolu ɲanta miŋ ne fo la ite ye, Bakary Tarawele. Moolu ɲanta miŋ ne fo la ite ye, Bakary Tarawele, moolu ɲanta miŋ ne fo la ite ye. Moolu ɲanta miŋ ne fo la ite ye. Because i ka miŋ bee fo nuŋ Jaliba Kuyate, bii ite le naata baara wo la. Instead i bi taa kaŋ, i lafita ka UDP nkoolu bee taa ka i bee blame, ka keebaalu bee taa ka i bee neŋ. Bakary Tarawele, niŋ i ye moolu la keebaalu neŋ, Bakary Tarawele, m bi naa le m be bula la i la kurutoo kono le. Yes. Moolu la UDP alifaalu, niŋ i ye i neŋ, Bakary Tarawele, dindiŋolu be finti la naŋ, i se munnu wuluu noo, n se bula i la kurutoo kono ŋa finti. N se bula i la kurutoo kono ŋa finti. Because niŋ i ye wolu neŋ, wolu te i joo la i ma. Hani. Bari i diŋolu se finti i ye i joo i la. I barindiŋolu se finti naŋ i ye i joo i la. Bakary Tarawele, i faŋo loŋ. Niŋ a diyaata i taa, ali mu joŋ kesoolu le ti. N ko joŋ kesoolu, i bee bi taa la le. UDP foro diŋolu, wolu be tu la jaŋ ne. Wolu nene te taa la fo i ye muruŋ naŋ. Hani miŋ taata fo i naata naŋ, hani bii maarii mu joŋo le ti. Nte ka i juubee wo le ɲaama. Because miŋ royal ta, wo maarii be sii la le. Wo maarii nene te taa la. Kuu buka a samba, kodi te a samba la. Kodi te a samba la. At the end of the day, niŋ i taata, niŋ i naata naŋ, i taata, i naata naŋ, i ko i naata muruŋ kotenke UDP. Jumaa le ka i trust? Moo buka i trust. Moolu buka i trust, i ka a loŋ ne fo i la forumoolu kono, i be duŋ na forumoolu munnu kono. Nobody is gonna trust you because i nene taata le, i murunta naŋ kotenke. Who knows? Siŋ kiliŋ be banta, siŋ kiliŋ be konoto, siŋ kiliŋ be banta, siŋ kiliŋ be konoto. Who is gonna trust you? Nobody is gonna trust you. Because ali maŋ ke moo ti moolu ɲanta jiki la miŋ na, moolu ɲanta miŋ trust la. Hell no. Hell no. I'm really surprised. N surprise-ta baa, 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 baake. N surprise-ta baake, a maŋ n surprise fanaŋ. Kaatu ko ŋa a loŋ ne ko, like, niŋ i mu joŋo ti daal, i mu wo le ti rek. That's what you are. Nte de, a maŋ ke faŋ ŋa a fo ko faŋ ko meŋ, like, nte, miŋ be nte samba la, miŋ be nte bondi la ɲiŋ patii kono, ka nte bondi ɲiŋ patii kono, ŋa taa join Adama Barrow yaa. Hani miŋ maŋ ke Adama Barrow ti. Hani miŋ maŋ ke Adama Barrow ti. Niŋ n ko n fintita, n fintita with my own. A diyaata n ɲe le n fintita. Bari a te ke la ka a fo ko i ye kodoo le dii n na, waraŋ i ye n joo kodoo la, wo le ye a tinna n ka taa. Hani. Ŋa a miira Adama Barrow, ŋa a miira ate le ɲiŋ Mande warrior loo miŋ na. Because Adama Barrow le be Mandinkoolu be liitoolu kaŋ. Ka a ye siyoolu bee kumandi le. A maŋ Mandinkoolu kumandi. Moolu be finti la i be Mandinkoolu neŋ na. Kuu buka bo jee. I be Mandinkoolu kajafi la. Kuu buka bo jee. Ali naata kafu ɲoo kaŋ, ali ko ali ŋa Mandinka kafoo loo. Wo Mandinka kafoo naata loo. Ye a tinna wo ɲiŋ kafuŋo faŋ nte daa buka tara jee. Nombaasoo dunta forumoolu kono. Nte biriŋ electionoo banta la, I have even one phone. N na ɲiŋ nomba duŋ, niŋ i ye a dundi forumoolu kono, n ka i bondi jee le. This is my private number. N buka i dundi forumoolu kono. Ŋa a miira le wo forumoo fanaŋ faata le, faata fo forum jellem. Ɲiŋ Mandinkuwo la. So, ali naata fenke Kora, Amadu Kora taa. Fo i ko ate le Mandiŋ King ti. Ite niŋ King Sport. Maa la ali ye minnu dubul dabali ɲoo kono jee. Ali ye a taa, n si a fo moolu ti, ali ye a hijack wolu bulu. Ali ye Mande warrior taa, ali ye a hijack wolu bulu. Atolu moo fuloolu. Ali ko Adama Barrow, ali ka taa wo le ke muŋ ti, king ti. Like, seriously? Bakary Tarawale. Bakary Tarawale. Like, seriously? La ilaha illallah. Atolu ko ali ye Mandiŋ warrior loo daliiloo miŋ kamma, miŋ ye a tinna atolu ye wo loo, wo moo kiliŋo, atolu ko ali ka taa wo le ke Mandiŋ mansa ti. Ali ko ali ka taa wo le ke Mandiŋ mansa ti. Adama Barrow miŋ ye Mandinkoolu belittle. A maŋ Mandinkoolu ke feŋ ti. I ka loo i la political rally to, i be Mandinkoolu neŋ na. I be a fo la niŋ UDP winta jaŋ, i be Mandinkoolu bayi la le. Wo naata atolu kaŋ faa. Ali ko wo te ke la jaŋ bii, wo te ke la saama. Kafoo miŋ ka Mandinkoolu neŋ, kafoo miŋ ka Mandinkoolu kajafi, kafoo miŋ ko Mandinkoo te mansayaa la jaŋ, kafoo miŋ ko Mandinkoo te ke la feŋ ti. Ite Bakary Tarawale, ite jombutu kese diŋo, ite Mandinka jombutu kese diŋo, ite Bakary Tarawale, ite le ko ali ka taa le puru ka taa Adama Barrow taa ka wo ke Mandiŋ mansa ti. Haa! Tooɲaa la, ɲiŋ duniyaa, niŋ i maŋ faa, i ka a bee le je ɲaa jukutu pet. I ka a bee le je ɲaa jukutu pet. N jaakali jaakali. Billahi wallahi tallahi n jaakalita le. Bakary Tarawale. Bari ali a bula a ye taa. Alamaa niŋ kayirabaa be n na jee, Kiilaa Baa horomoo kono. Bari ali naa, ali ye naa sii. Ŋa niŋ Bakary tara walle. Ali ye naa juubee munnu bota UDP. Fo ali ka i too moyi labaŋ. Aniŋ i naata ke ɲaadii le, i labaŋo keta ɲaadii le. UDP, that's the only thing that I love, UDP. Seriously. Yeah. Hani nte miŋ faŋ bota UDP. I ye a loŋ UDP koolu ka tara a fo la n ɲe le ko, awa, ayol le de, awa, ayol le de. Bari niŋ n taata, i si a fo n ɲe ko duntumela, i ye a loŋ feŋko a tondi. Ayon wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko toobaa le mu wo ti kodi. Moo bee wo loŋ. Bari i ye a loŋ duntumela mu feŋ dindiŋ ne ti, niŋ i doota a kaŋ na a ka feŋ ke le. UDP nkoolu se too dii i la ɲaa wo ɲaa. I ye i crown, i ye too dii i la ɲaa wo ɲaa. Bari niŋ luŋo miŋ i bota jee, i ka wo title bee buusi i bulu fo a bee seneyaa sati. Oh my God. That's the only thing that I like UDP. UDP. I ye title wo title taa, i ye a laa i kunto, i ye a dii i la with the crown. Bo UDP to i ye a juubee. Bo UDP to i ye a juubee. I ka wo title le taa i ye a buusi i bulu, because mune, moo te i kumandi la wo title la Bem Saf. Moo te i kumandi la wo title la Bem Saf. Bakary Tarawale le bota UDP. Sala bo UDP, a be kuma te kuma ti a maŋ tara miŋ fo kaŋ UDP ma. UDP be teŋ ne, i la alifaalu le ye dindiŋolu kii naŋ puru i ye naa moolu neŋ. Aniŋ a tara ate Bakary Tarawale, ate le faŋ mu nendirilaa mansa ti, you know. So, it's like, it's crazy. Telephone kiliŋ ne, is it telephone doo soto? No, but it's okay. Ali be audio soto la le. Audio le be circulate kaŋ ne. Ali be Bakary Tarawale la audio. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ali be Bakary Tarawale la audio, ali be a moyi la le. Ali be a la audio moyi la le. Very disgusting audio. A ko a ka King Sport le advice puru wo kana any UDP supporter jaabi. A ko a be feŋke advice kaŋ wolu la. A ko a ye ko a la UDP keebaalu, wolu le dindiŋolu kii puru i ye itolu neŋ. Bakary Tarawale, niŋ moolu lafita ite neŋ na, moolu be i neŋ na, a tara UDP keebaa faŋ maŋ moolu kii faŋ. UDP keebaa, do you think that wolu ye i la time soto? Wolu maŋ i la time soto. Because i ye i malundi ɲaameŋ, wo le kuyaata i ye. I ko i mu keebaa le ti, keebaa miŋ ka keebaa neŋo ke, wo le kuyaata ite ye. M maŋ a loŋ niŋ a taata a be miŋ ne fo la Barrow ye, because, like, hani a tara i maŋ lafi ka a welcome, bari i be a welcome la le coming puru ka UDP nkoolu kamfandi. Bari nte le fanaŋ ɲiŋ fo ali ye, Bakary Tarawale, I'm quite sure niŋ Bakary Tarawale bi taa la, a dammaa le bi taa la. Niŋ a bi taa la fanaŋ, a niŋ a la suu kononkoolu taata de. Wolu mu Adama Barrow harijee le ti. N ko wolu mu Adama Barrow harijee le ti. Bakary Tarawale, a ye taa, and let him go, a ye taa, Bakary Tarawale taa, anduŋ niŋ i taata, go like good, you know. Taa, Ala maŋ i niŋ kayira beŋ, Ala maŋ i niŋ kayira beŋ Adama Barrow yaa, you know. So niŋ i taata jee, horomoo i te wo soto la noo jee koteke. Saayiŋ a ka munta ko Bakary Tarawale hani a munuta naŋ UDP, a te horomoo soto la jee, because horomondiŋo miŋ be a bulu UDP, wo horomoo bee banta jee le. Wo horomoo bee banta jee. Niŋ i ye a je bii, a faŋo la forumoo kono, a ye miŋ loo, a faŋo la forumoo kono, a ye miŋ loo. Niŋ i ye a moyi kumakaŋolu i ka miŋ fo Bakary Tarawale, because i ye audio miŋ kii nte ye naŋ jee. I ye audio miŋ kii nte ye naŋ jee. A bee bota Bakary Tarawale la feŋkoolu to. Thank you so much. Thank you so much. You know, we are old, but we always take care of ourselves, you know. You see, we take care of ourselves, you know, and then it doesn't even cost us, like, a lot of money. You know, i ye a loŋ niŋ i baloo ɲiiɲaata rek. N ko i ye a loŋ niŋ i baloo ɲiiɲaata rek. Guys, ali batu banta ŋa ali bula. N maŋ tara kendeyaariŋ, n ko ali ye n na ɲiŋ tika baaje la yaa. N bota boorimiŋolu la, but biriŋ ŋa ɲiŋ audio moyi, it really, a ye n disturb baake le, a ye n dimi le. So I couldn't just, like, sleep like that. A ye a tara n maŋ naa Bakary Tarawale noo kaŋ, but I will come for Bakary Tarawale again. N bi naa Bakary Tarawale yele. So bii moom nox rek la. Nañ yam bii rek mu dem ak boobu noonu, you know, but I will come back for Bakary Tarawale. N maŋ tara sahaariŋ baake, ali ye n na ɲiŋ tika baaje la, n maŋ tara kendeyaariŋ baake, but this is what is going on. Ɲiŋ ne be keriŋ, niŋ a tara like ama. Thank you, Fadawo. Thank you so much. Biriŋ somandaa, n niŋ n kundimoo, n niŋ wo le wulita, you know. A be n dimi kaŋ ne, ŋa booroo miŋ na, bari hani saayiŋ a maŋ sumuyaa, you know. Thank you. Ala baraka baake, but maybe niŋ Ala fanaŋ a be, niŋ n wulita, maybe niŋ n wulita daala a be fisiyaa la le. Because ɲiŋ kundiŋ siifaa, a nene maŋ n muta, miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye n muta, niŋ ŋa booroo miŋ, a ka kendeyaa le. Thank you so much. Thank you. Thank you. Abaraka. I ye a loŋ ntolu kay, niŋ ntolu ka naa Facebook Live la, n ka finti la a diyaata n ɲe ɲaameŋ rek. Thank you so much, Albi Abaraka. Really, I really appreciate, you know. My head, like, is exploding, you know. A be n dimi kaŋ ne, really, really, definitely. Anduŋ niŋ i ka diyaamu, a ka kafu kuu le. A ka kafu kuu le, bari ali n batu ŋa ali bula, okay? Then I will come back. N be muru la naŋ, inshallah. Ye n na mayi, Ala mayi ka a tandi naa dellusi waati a be a tara. N be moo audio soto la about him, aniŋ moolu be a reply kaŋ miŋ na, so n be audio soolu play la le. Ɲu fanaa jaama, Ala maŋ wuli la kayira la, kiilaa baa horomoo kono, ala baraka.